Continuamos con más contenido en este su programa Agenda Libre. Mario Abreu, quiero compartir contigo y con los amigos televidentes un trabajo que está publicado en el diario digital dominicano.com. Le hicimos una entrevista al doctor Eric Alcántara, especialista en medicina del sueño, especialista en trastornos del sueño. Es interesante que la gente lea este trabajo porque hay muchas personas que roncan o que roncamos, porque yo soy roncador, pero lo que muy pocas personas saben es que roncar te produce una serie de efectos y de enfermedades. Así es, puede provocar hasta la muerte. Te puede provocar hasta la muerte. Entonces, este trabajo está publicado en el diario digital dominicano.com y es sobre las enfermedades del sueño. Son potencialmente graves y deterioran la salud del paciente, afectando todo el organismo, causando serios problemas cardíacos y otras complicaciones. Las personas que roncan, se dice que sufren de la llamada apnea del sueño. Los que sufren de apnea del sueño, este trastorno de salud, pues afecta el sistema inmunológico, altera los patrones hormonales, causando insomnio, sobrepeso, obesidad, depresión, impotencia, ay mi madre, y ansiedad, entre otros problemas de salud. Entonces, hay gente que cree que roncar, hay que cuidarse. Ese tipo ronca como un tractor. Si usted ronca, usted tiene un pie en el cementerio. Es peligroso. Y uno en el hospital. Eso es así. No en la casa. Eso es así. De modo a la gente que lo busque ahí en Diario Digital. Sí, que lean este trabajo. De hecho, yo era roncador. Yo antes roncaba. Y bueno, me sometí a un tratamiento con el doctor Eric Alcántara. Él tiene su clínica del sueño en Corazones Unidos. Importante. Y ahí tiene equipos modernísimos, tecnología de punta, te hacen los estudios necesarios y determinan qué tan grave es tu apnea del sueño y qué se puede hacer. Yo tengo ya cerca de 10 años que me colocó un tratamiento y yo ya no ronco. Qué bueno, hermano. Porque la persona cuando ronca mucho, pues al final puede desarrollar, repito, una serie de enfermedades, aparte de que no descansa. No, y a veces no deja descansar a la persona que está al lado. Tampoco. Hay muchos roncadores que eso ha provocado divorcios. Así es. La gente se divorcia. Así es. Pero bueno, invito a los amigos televidentes, Mario, lo invito a usted también a que lean este artículo publicado en el diario digital dominicano.com, una entrevista que le hicimos al doctor Eric Alcántara, especialista en trastornos del sueño. Ya lo saben. Roncar, trastornos del sueño y el riesgo de morir. Así mismo. Dios mío. Mario, nos vamos ya. Ya nos vamos, hermano. Gracias por tu presencia, como siempre. Agradecemos a William Liriano por su participación. Invitamos a los amigos televidentes a que mañana estén de nuevo con nosotros, como siempre, por este canal 6, Canal del Sol. Hasta mañana.